Ini punya gua kecil banget. Terima lu pukulan gua. Waduh, langsung berantem. Langsung berantem. Di kampungan orang mana rame-rame banget begini bawa pasukan mau nyerang lo. Hei. Jadi saya bawa rombongan bukan bermaksud mau ngajakin pertempuran. Pakai dandang. Alhamdulillah orang kampung sini bawain dandang bang tuh. Wah iya bener Iya. ya. Ini baru di Betawi. Berarti Bang asal abang tahu atasnya meja dibungkus plastik, di atasnya plastik saya kasih selampe. Emang sengaja nih hari di kampung paman saya bikin berisik biar orang paman tahu kalau orang Bantar Gebang sama Ari Lasso udah nyampe. Oh jadi ini dari Bantar Gebang. Bantar Gebang, liatin bang kalau orang Bantar Gebang udah ketahuan bang dari cara dandanannya juga. Iya ini kita pernah lihat ini yang kontrakan banyak banget bang ya. Nah ini, Masya Allah. Ini pokoknya kalau ibu Bantar Gebang abang kudu lihat ciri khasnya udah pasti ada. Wah. Alisnya lempeng-lempeng banget udah kayak portal BTN. Buset. Bang, bang kalau begitu bang ke kampung Keramat jangan lupa membeli korma makan tape di bawah lari bang. Hormat abang udah saya terima lantaran apa nyampe kemari. Oh jadi abang nanya saya rombongan nyampe kemari mau ngapain? Lah iya. Bang udah pasti kalau saya ngajak rombongan begini saya mau nyari kontrakan. Lah buset. Kuri proyek lo. Lah abangnya aja udah ketahuan orang kayak gini abang pakai tanya mau nyari apa? Sebelumnya saya mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paman coy, kampung santri, Ustaz Padi. Udah pasti. Ya kan? Bang. Bang kalau abang tanya saya mau nyampe kemarin membawa apa, udah saya bilangin kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kagak mungkin orang Bantar Gebang nyampe kemari. Oh begitu. Ya, udah pasti bang. Bang burung nuri terbang ke awan terbang ke tinggi susah ditangkap bang. Lu kemarin lantaran anak perawan emang di Bantar Gebang kagak ditangkap. Buset. Sampai ke mama-mama lu nyari perawan. Kurang ajar banget di Bantar Gebang katanya kagak ada perawan cakep tahun Bantar Gebang minggu pagi nenek-nenek pakai legging. Lah itu. Bantar Gebang kayak begini, kira Bantar Gebang ya? Iya. Ya, gua kan punya rumah anu sono. Lu apa? Gua biasa tuh bro. Iya. Bantar Gebang ya. Gua nenek pakai legging. Wah, lah gua kata gitu mending kalau urut. Perempuan aja. Iya. Bang kalau bicara perempuan cakep di Bantar Gebang bukan kagak ada perempuan cakep bang. Yang mau saya bilang sama abang burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap nanti dia mati. Di Bantar Gebang bukan kagak ada perawan yang cakep, tapi lantaran mereka berdua cintanya udah nyangkut di hati. Oh, cintanya udah menyangkut di hati. Jangan doang, tambahin. Iya, ibarat kata. Belakain nih urusannya nih. Iya, Kalau iya, jadi iya. belakain kan jadi masuk nih. Oh begitu. Ya, udah pasti bang. Bang begini aja bang. Bang mangge busuk di pinggir empang pun teguh banyak seratnya bang. Perkara masuk perkara gampang lu kudu tahu dulu persyaratannya bang. Kudu pakai syarat. Lah emang kudu. Iya. Apalagi dapetin orang pamahan. Udah kabur. Lah mesti ada syaratnya bang. Mesti ada syaratnya. Lagi gua ya bawa. Udah pasti. WA Bawa. Ah. Bang kalau abang perkara nanya syarat sama saya super kuasi namanya Usit siang-siang udah jalanin. Perkara syarat tolong abang sebutin di hari abang minta mau Bantar Gebang. Dibawain. Buset kayak wah. Bang lu dengerin baik-baik nih bang, lu dengerin omongan gua. Ya. Bang jalan-jalan ke Tangerang ngedipin mati nyari menantu lu pasang kuping biar terang, lu jatuhin gua punya palang pintu. Jadi kalau kudu mau masuk kita kudu belekai. Pasti. Kalau kagak belekai kagak jadi masuk. Kagak jadi. Bang asal abang tahu tali semanan banyak batu jalannya licin. Berapa banyak abang punya jagoan? Turunin saya kencingin. Bang, bang, tahan dulu bang. Ada mah? Kita paracetamol, apa banyak bang? Paracetamol. Iya. Gua punya jagoan nih. Biji pete. Ayo bang, Kayak bang, gini. bang. Oh, nggak usah minum paracetamol, lawan dia doang mah. Iya. Iya. Ajar. Iya. Bang dia. Jangan ngomelin gua lu. Iya. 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 Buset deh. Kagak, gua dari Bantar Gebang, bang Bang, ini punya gua kecil banget. lawan, terima lu pukulan gua. Waduh, langsung berantem. Langsung berantem. Oh, Tuh. Jatuh, Bang. Tuh. Tuh jatuh tuh. Ya. Jatuh. Lu di sono bukan di sini. Ah. Ke sono kali. Lanjut. Ayo kayak ayam mau kawin, taruh main gendongan. Buat yang di rumah, Bang. ah. Ya udah dah. Kagak dah. Ada lagi. Udah. Ya, lu mah gua suruh berantem jadi main gendong-gendongan. Ah, Suruh berantem main gendongan. Buruan, mana? udah langsung aja nih, gua punya jagoan perempuan nih. Lu punya perempuan? Iya. Gua juga punya perempuan. Oke. Oke. Kita kasih lihat. Asik. Jangan kasih sindur nih. Cucunya Haji Muan. Biarin. Ya. Cucunya Haji Muan ini. Lawan Sama dia. tahu. Lawan dia Angelina Jolie. Lawan dia Angelina. Bunyi hujan nggak berhenti-berhenti. Nggak berhenti-berhenti. Kalau lu nggak mau pergi, lu siap buat mati. Punya blok. Apa? Geblek. Anak cebong main di empang. Ikan sepat jangan dimatiin. Kalau perkara ngomong emang gampang, coba sekarang yang terbuktiin. Sekarang, sekarang dulu. Kasih tahu nih. Cek. Salah, kembali, kembali. Kanan dulu. Kalau nggak bisa bakaleng. Cakep. Kadang-kadang nyemplung di sumur. Iya. Kalau minta lu jangan ngedip, jangan meleng. Iya. Jangan masuk meleng. Kalau gua nggak bakal lu seumur umur. Iya. Angelina Jolie. Naik perahu nyari buaya. Waduh. Ketemunya ikan mujair. Lu kagak tahu kan siapa gua? Enggak. Wah, siapa ya? Dia punya ilmu jalan di atas air. Ayo, Ken. Kasih tahu. Buset. Aduh, sakit. Aduh, tolongin. Ah, kalah lu. Ah, mana lagi yang Udah dua jagoan kalah. Ya. Gua masih punya jagoan lagi. Oh, itu masih punya nih. Mas Al, mana Mas Al? Ini jagoan gua paling bengis. Mas Al? Tar dulu bang, kok dia yang kalah dia yang pucet? Mas Al? Mana Mas Al? Nih jagoan gua nih. Apa? Dari Jati Rahayu. Kenapa kayaknya Salam, kamu salam. Jati Rahman hari ini? Jadi Rayu mana itu Jangan jadi lupa Rayu kasih ya? salam dulu, kasih salam. Ya, saya mau kasih salam salam dari bonsai. Ijai. Iya. Iya. Itu satu bangunan. Kenapa lu jelek? Abang lu belum berantem Kaki gua setan. Lu kagak kenal sama gua? Gua kenal lu siapa, Bang? Oh, lu nggak pernah ngeliat gua di TV? Nggak pernah gua ngeliat lu di TV. Nggak pernah baca koran? Lu nggak mana lu mau ngeliat mana lu? Nggak pernah. Tolol, gua di sini. Nggak buta. Saya buta. Jangan. Siapa lu? Bang, nasi belum matang namanya Alon. Aron! Aron! Hei! Salah. Cadel, dia cadel. Cadel, dia cadel lawan saya. Bang, nasi belum matang namanya Alon. Aron! Aron! Masak ntar perut lu sakit. Emang apa? Nih, gue bintang sinetron. Bintang sinetron apaan lu? Sama Raffi Ahmad gue beda dikit. Sama Raffi Ahmad beda dikit, bedanya banyak. Topo musola. Mari. Ya. Kenapa? Eh bang, gua ada pantun buat lu bang. Oh iya. Jalan-jalan ke Kecapi bang. Iya. Jangan lupa lewat bambu apus. Tanu. Selangkah lu mati bang, dua langkah lu mampus. Ada enaknya. Kagak enak bisa lu. Dua-duanya mati lu. Itu namanya siapa? Dia namanya siapa? Lu tanya namanya siapa? Katak Diesel. Oke. Kata Peter. Ada-adanya kodok belangkong. Siapa namanya? Bahasa Inggrisnya kalau gak kong. Abang Dede. Jangan songong, dia yang bayar. Eh bang Dede, pulang balik. Eh bang, jalan-jalan ke kali kanal. Iya. Lihat ujaya pada mabok. Eh, buat tahu lu Jawa tak kenal. Kenal nih. Kalau main gak pernah cebok. Lo sialan lu. Sebentar, gua pengen nanya dulu sama Justin Bieber dan Katy Perry. Wah, lu siap. Pokoknya saya palak mbak. Wah mantu gak bak, kudu bisa berkelahi. Bisa kuat jaga babak. Dia kan babak konser mulu. Men, kaku men. Bieber. Iya. Lu jangan kayak gini, bilang baik-baik. Apa? Iya. Takut. Capek baru konser. Lu masih berkeras bang mau masuk ke dalam. Masih bekas masuk ke dalam. Emang mau ngapain bang Dede ke dalam? Gua dudukin di bangku persalinan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua gak karpet. Karpetnya gua gulung bang. Gua di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua bawa masuk ke dalam kamar. Kita bertiga ngikut main ludo. Kalau dia main TikTok berdua, Gimana main TikTok ya? yang begini-begini. Wah. Pusing berarti lu masih berkeras bang. Kata bekas gua masuk Gua dalam. nggak niat mainan lu bang, kalau emang lu jagoan. Awan bang. Sayang pegangin malu sama kumis. Lu gua punya kumis. Nah, kumis gua udah ada bagus. Bedanya gigi lu gede-gede kayak petek. Komisi. Gua kan sini. Coba keluarin mainan lu. Gua pukulin lu. Kalau Jawa begitu kan. Udah pendem lu katanya. Dodo kadang-kadang jurusnya kayak jurusnya di sono ya. Eh lu, Dodo jurusnya kayak jurusnya di sono ya. Iya makanya. Awas bang. Jangan dekat. Potong lu. Udah bang kita berantem aja dah, berantem kita buktiin ayo. Kagak mau pukul. Oke. Diam. Apa katanya? Udah, bantai. Apa katanya? Gua dimatiin lu. Gue lu hebat lagunya ya? Lupa lagi. Wah, bukan gua ya. Gua golok lu aja dah. Ini golok. Eh tolol tadi kata lu pegang pinggang gua tolol. Iya enggak? Buset abang. Suruh. Lu bayar dia. Enggak tahu saya. Aduh, tolong Justin Bieber. Terus aja lu nggak apa deh. Pengantin lu hitam. Eh, Ah, bunuh. Iya. Ini lu gua habisin. saya dijitin dia. Udah bang, dia suruh pulang aja. Masih bergerak. Dia tusuk tuh. Ala lu. Doang. Ya, Eh, bang, dua. Dua mati, jagoan ente mati dua. Itu golok apa tuh? Dua mati, dua mati dua. Ini bicaranya kita ke mati. Belum apa masuk ke dalam ini. Habisin. Habisin. Nih, jagoan gua gantengan dikit. Sama lawan gua. Kalau kagak main balon itu bercanda warung, berbawa bawa bininya. Bagi ngandung. Gua nggak tahu siapa gua. Kagak. Bang, lu kenalin nama gua Paki betapanya di atas papan. Ya. Udah banyak orang yang uji di lantan. Gua dibacok kagak mempan. Buset. Alik bijir aja lu kalah. Udah kuat, udah kuat. Awan-awanan itu. hitung 1001. Maksudnya, Bang? Berapa banyak kamu punya jagoan? Anda hadapin satu persatu. Sombong amat lu. Nggak. Bang, Nggak. tantang gulintang langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Ya. Bang, lu kalau ngomong jangan asal nantang, ntar gua depak jatuh ngejengkang. Buset, gue didepak jatuh ngelengkang. Ya. Songong amat lo. Bang jalan-jalan ke Muara, nyeduh kopi bilangnya terima kasih. Berantem. Lu kenalin gua Jawara dari tanah Jati Asih. Nih, Berantem tolol. Keluarin jurus dulu. lama. Salam dan selesai. Nih. Songong amat lo. Ya. Bang, yang petang namanya tengah hari bang, paling enak minum kopi. Ya. Dini hari musuhnya kagak cari bang, kalau terpaksa paling pantang aja buat lari. Oh, jadi nih rombongan gua nggak boleh masuk juga. Bang, sebelum gua tunggu. Bang, mama pakai baju hitam. Masih apa? Jangan pakai lama-lama dibikin keberatan. Udah gitu bang lu. Belum, Belum, Pak. belum. Masih bang lagi. Bayaran Jangan sama ngomongin pakai gua. kok iniin bayaran sama pakai minta tolongin lu. Tapi kan kebanyakan saya bang ini kan. Ya udah jalan gerak. Ini segini doang. Belum. Lawan lagi dah lu. Lawan Lu lagi. pada punya anak atuh lu ya. Hati-hati dah. Nih, nih. Am, Aduh, kurang. Iya bang. Bukan main ya Jawara dari Bantar Gebang ya. Juara lu Bantar Gebang bang, jagoan abang udah berapa kali kalah? Jagoan gua pada eleh-eleh banget ya. Iya bang, sebelumnya kami dari Bantar Gebang. Ya. Saya lagi mohon maaf apabila ada yang salah karena tadi saya lagi bawa dandang ya. Ya kalau orang sekarang mungkin nggak tahu kenapa orang dulu sampai sekarang itu kalau setiap kebiasaan pasti bawa dandang. Ya kan? Mungkin banyak yang nggak tahu sebab kalau dandang itu ibaratkan rumah tangga diisi beras-beras makanan kita dan biasanya ada cingkrem-cingkrem harta kita. Ditutup kain hitam, diikat lagi dengan kain panjang. Kain hitam itu buat menutup rumah tangga kalau seandainya ada masalah ataupun ada apa, jangankan orang tua, orang lain saudara nggak boleh tahu. Itu filosofinya di situ. Diikat kain panjang-panjang sebelah, suami sebagai pemimpin rumah tangga, istri Luar suami. biasa.